Coba datang ke Kia Khalil Bangkalan. Es sore, sore. Wah, oh, Kia Khalil berarti lain Islam. dulu batana sipit. Oh, koh, duduk koh. Karyawan punya anak. Engkau udah kedengeran nama saya dari jauh juga. Engkau pengen kaya ya? Iya. Kalau udah pengen kaya, ntar saya ngedoa aminin ya. Iya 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 kiai. Udah ketahuan nama saya. Ya amin amin. Eta kiai holim ngadu anak. Awing awing awang awing awung amin. Jadi nanti. <laughs> awing awung awing awang awing amin. Tekcor tekcur tekcir amin. Jadi nanti. Wassalamualaikum. Udah pulang sono. Hai Sugi, Sugi tadi doakan gitu doang deh singko bebe jabe, Wah luing ke Solo lu. di doain dia awing awang-aung hebatnyada lain sungut lain dihati Wali Allah makas gitu lain di sungut lain dihati hartlah ini di sungut di Heart, lain di sungut ke ngomong naun hatma kagusi Allah lamunjelum selalu kagusi Allah

jing nabi diberarangkatkan bodoh jangan contoh ke orangek Hartina ketika orang bodoh kudu berangkat Hai anjing nabi berangkat di tengah malam yakni jangan umat nah ketika orang bodoh kudu berangkat menuju Gui Allah ketika meraj bakal menang cacaan orangge ketika meraj bakal menang cacaan Apakah orang kudu nuturkan kangjeng nabi minan masjidil Harram ilan masiril Abqhaju kalhur mual bisa sama khusus yang kangjeng nabijang eh, umat na jangan umat na urang bisa isroari isroahaangrangang urang asal urangnyaho cara anak ketika u bisa bis bisa isro, isro kagus bis ka Allah bisawalilah Iaha hayang narat ka pagi musya Allah di mana baik teka kurungku waktu teka kurungku zaman Masya Allah nah singkat baik tadiritakan perjalanan Kanji Nabi melalui ahli thoriqoh yang ahli tashawub, lantaran jamna jam 12 hasil naba hasil Isra kapan izin Gusya si Allah hasil isra kapan izin Gusya si Allah diberi oleh-oleh na sala sakkuma tadi kalau orang maka BG ahli salat ketika orang jadi ahli salat berarti jadi ahli Allah ketika orangnya jadi ahli Allah mulikamanakan kalau surrga mantap ia orangku kumpulanjung ahli sorga Alhamdulillahhirobbil sakit doang salat sebab di zaman Imam Nabi ayam muridnya yang kalau pedagang Hai begitu tak pedagang lenit duit bebeja Ka Imamapi Asamualaikum naon Ma Abi menta tulung kau mama hasil dagang duit dikumpulkan Dina bungkusan Haji bungkusan tersebut di Wallahualam wallahu alam di mana kula nendena gusti teangan imah meja lemari teka pangi terus ke dapur dapur ke imah babaturan teka pangi gus dua poe kula neangan duit teka pangi ia meminta pang doakan ke mama supaya ke bangi, coba mama oh cek imam hanapi penting mata haji banyak asok oh, haji dulu carang ya kan? orang penting tahajud hmm. nganhajudna mimiti sare jam 12 udang kira-kira ter bisa udang min tapangdang ke pemajikan Insya Allah di jam 12 tahajud terus tepikan kajam obat rakaat tagis itulah dihitung Apakah eta etatea... Dua puluh rakaat atau lima puluh rakaat atau seratus rakaat, di jam dua belas datang ke jam opat. Berarti sabar aja, iji dua kilo opat jam. Giga panggil, Masya Allah, atur dulu rencana petunjuk. nak kukula bakal jasa dilaksanakan. Insya Allah, Kak Panggil. Ya, mana balik janda kayu mah langsung ada guan maghrib, tes maghrib, terus sare

kula jam 12 langsung tahajud dua rakaat dua rakaat tilu rakaat eh gede rakaat kepangi aja terus ente ente jadi amat tapi lah itu sholat siapa hampir sarua aja yang panitia masjid kos gitu kabe sholat itu sholat kurang mah asal kita pagi biaya pamang sudah eren sholat kurang mah tah cek imam mana phsnya sholat cacak-cacak anjen iya murid kula komo murid di tahun 2015 tujuan salatnya macem-macem aya hayang laku il hayang laku il hayang naik ia, hayang naik itu asal Inggris hasilt terusjud gitulah gambaran salat kurangnyarita salat urang yari, hampir rata-rata kos gitu tapi lamun guys boga rasa salatak bahwa tes hat orang kadegeku Allah bari kage na lain laun-laun gandeng Allah ngajite orang ka kugus Allah ka na gandeng Allah lamun kadeng ku Allah isin amat lamun urang teg te luar daripada Ridho Allah sok gerage regepken Encan belajar sholat sakumaha ahli sholat Belajar sholat teh kudu ditalkin sarua bae kokos zikir. Perem, perem dunia. Celi pareman, celi cocokan. Celi cocokan ulah ngadengena naon. Mun aya maneh ya, ngan timah ka saya <laughs> Tak itulah para jamaah kaum muslimin. belajar salat secara dhohirma gampang ngadegna rappi rukunnan nurapi danapi sujud dan nurapi julusan enteng ketika orang bogakak sakit cara pawwehat sampeyan hangt kesehat atuh habisana rang atau wajah lemah ter bisa nangtung sea orangranghir gampang tetapi menghahadirkan gusty Allah kita aya di jero q praktek nas lamun Gu Allah diberarangkatkan mineral masjidil Harram Ilal masjidil Aqsho berarti tim masjid horenganan awak kurang ahli thooh masjid kurangsro pulangangan masjid awak kurang masjid Paling hebat masjid adalah Masjidil Haram. Sebab di Masjidil Haram ayah Baitullah. Di awak kurang ayah Baitullah ciptaan Allah. Allah. Mana ciptaan Allah? Kolbu. Awak kurang Masjidil Haram. Kolbu adalah Baitullah. Masya Allah. wal akifina.

kol urang tebetullah bersihannya Lamun di kolbu, lamun di baitullah ayah Allah. Sarita ayah Allah te mustajab da'wat awat numantak urang di anjurkan ke baitullah. Di baitullah makom ijabah. Kolbu urang ayah Allah. Wa Allah te si kolbil mu'min. Allah ayat di te jelubah mukmin Lamun urang di semoga rasa awak orang masjidil Haral qolbu urang Baitullah di qolbu ayah Allah terapken gerageh tak Hai lengan orangrang ka dia bakal merenung urang hmm. lamun di dijero qolbu urang aya Allah isin atuh ketika orang ngomong- naon baik itu naon baik u naon baik kanyawan kugus Allah renungken gera ketika kurang direnungkan bakal terus mantap manteap manteap ketika guys mantap jasa kurang rasa dikejin Allah namunmun rasa dejin Allah bisa Ira bisa meagi ikansa kadardar Global na doang lantaran gespeting Insya Allah Irahhaai waktu orang lanjutkan tentang kedekatan diri orangrang jeing guststi Allah melalui aturan Isra merajkakarak Isra ketika orang merat ke Guya Allah nggak merajken roh urang saabadad ditoak di qalburang roh-rang bisangelayang merat ka Gusti Allah memantak aneh ketika Kaula di Imam Bukhari beres ziarah Habibbluti nelelepon ke Haja Agus jika ya Salim lihat orang pakai bawa tongkat nggak salib bingung nanya Kakula okay, eh, teleponatibibti kapan make tongkat Cih.

contoh bahwa jelmaanis bersih qguna bisa isro berangkat Jana di Pekalongan Kabuhoro berangkat Jana di Pekalongan Kanaksaabani ke ketika ke kula saalamanap telepon gagus pu kaget Ay, Haji tadi bahwakersa salaman walau alamnya punyaangkur <sumasuk> baikya <todoloh> Allah Karim Nailah keistimewaan hamba Allah anungis dibukakan hijab bisa Isro Irahaba bisa Isro di mana baik bisa Ira maabad ya Allah ya kita telepon ke sekula jawaban dalam ke pagiji anehnyabib apa Nah gitulah jawaah kaum muslimin Wal muslimat raaimakumullah pulah sembarangan je ahli Allah lain Habib Lu pibaya an bisa isra lain habib Lu pibaya nu bisa meraj bahasa isro je me bahasa, bahasa ahli hakekat masikan hamba-hamba Allah lobanu diisro diraj la hamba Allah nu bisa isro meraj modal Habib Lupi kiamat Indonesia. korupsimbaaya kami uh, kriminal ambbalaya kami pezinan lainba di hotel dikontrakan diaya Masya Allah mal Allah tapi Allah masih kenehargaan kahambakna anu cerdas otakna anundugus anu Allah asyikgus Allah pun anu model Habibbluti urang kula dibukro kula nasa bandirah kapggih Habibtipal Masya Allah lagi segula dijawab ketemu sal diceritakanteje nabi diisra koktorandina otak jeng kolol buna ketika urang ua jengkang jeng. sar bisa nggakbersihan qolbu bisa nggakberrsihan otak pikiran orang ke Allah bisa isra bisa miratgushar me mi amprok jesti Allahallahmoga cara-cara tersendiri gambaran isra me lain sakadar perjalanan seperti eteta etam mebak perjalanan simbolis anu kurang kudu dituturkan hanya seskriintil dua grintil manusialah anu bisa nuturkan perjalanan kaki nabi masjidildqq di awak kurang ayam masjidil Haram aya Baitullah aya sidra muntaha hijihina -hiji awak kurang adalah dimboliskan di perjalanan para nabi para rasul urangna baik ngaji ulah beryaariat Anu Rai ketika orangrang hebat syariatnya aya ingkatkan ibadah persilahkanlah untuk bertirroktoriko tapi ulah waka bertoriohh syariat rapi ketikatoriohgus mantap bakal di bere ilmuleduni ya hakekatnya lahwalii Allah anu bisa isrorah baikulallahap kurang bisa ziarah diziaahan bay di orangrang Syelan Hasanuddin nyana bisa isronyana bisa ketika nyana dikacerbon nyana Lumpang jalan darah ketika lempang nyana mangan perum doang jara Gusti Allah Abdi Lumpang ke cerrebon capek ja Gusti memah kawasa deketken atau cerbon nyana perm doang bentar sayabon saya Masya Allah karir. begitu dicerobon de balikika dia ya Allahhirob Abi membung jalan darat hayang jalan laut baik lantaran-jalan darat masukka panggihijeng macem-macem nu sepi majaran laut baik Gustias laut Gusti nyana jalan laut di cerebonan naik naongarakuasan begitu lempang di lautas ka nelayanlay bahwa nyana lempang dica begitu kadel ngado de Gusti Allah Gusti Abdibung ka Gusti deket Banten dieket lu tak diahan lamun Rudi bisa lempang diluhur cair Ohtingting

Anu kudunan 5 titik tapi ulama 8 titik Alhamdulillahirobbil Amin masih keeh ditanyakankukula hari Imam termrmiji di mana term term kota masih berapa kilo jadi yang masih keeh rat kilo kene Masya Allah Imam muslim masih jauh nah masih keh lalakon Allah boreng di Uzbekistan teparal Aulia Aulia Allah anu bisa Iro me a

Lock, Allah lock, lock beres. Sobat rokat cepatnya sa. Melikum, melikum. Allah ya Allah pun bahasa orang mau. Allah oh, ya Allah. Abdi asupkan ke sorga gus ya Allah. Sanggah sangka sorga. Abdi mata pendamping bidadari gus ya Allah. Bidadari daulah hijau sesuai jengkang jeng Nabi tujuh puluh tilu gus Abdi Di tepak pak eku eh, seda Umar. Gue. Ayo sholat cepat sia. Jeng tehusu. Ayo doa ku jasa Tolol, cek sini Umar. Solat tau ya lah nurapi tu kudu gado doa Iu mak solat, kocrek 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 aik gado. Ya Allah, ya hey Allah, ya yeah Allah. Percis kau skifu doli ya tak. Kijamal seru ya tak. Abi berozak seruat tek tok tek tok gaya Orang Urang kabehan nak sudah mah. Urang kabehan asal sholat, bengado anak. Kebelan doa, aja solat.

hara Nalah para Aulia Allah nu manapha si wa ma dicarekan kuduti isatek British tampiling kuduti isbab tampiling tamping nahnyak menangga gerakan Allah gitulah para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah dicukupkan Zaki Insya Allah orang sambung ke urusan isrojing meraj anu datang kau usul illallah Ken itulah para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah ayaresan kurang isroal masramalmasjid Aqso bangun masjid nu ikhlas anu Ridho neangan Ridho Allah Insya Allah kurangrang sugan bisa babangan Jng para wali-wali Allah subhanahu Wa ta'ala Jng para ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala anu mawa duit dan dipersilakan yuk orang berbarengan salatullah salamu